Tipra Employees Federation ni Wakhinagar, Bochongnagar, Simna tei Mandai Block Committee ni luajijakma bai 2026 bisini get together panda khlaijakha tangsalo Lefunga Sachindra Debbarma Memorial Community Hall nogo. Panda manjakha CEM Runel Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, MDC Robindra Debbarma. Abo hai kheno manjakha TEF tei Tipra Mothani kwbangkuk adongrok. O amchai tei o amchai gana gini je sebok khlai tongnai eba TEF o him tongnai joto ani khajani takhuk tei bukhukrokno o dipor jorao kha kaham tei chobanchi bai yapharwi ek duita kok salai kalangdi. Aijing chini ani se swkang purbo bokta sai klangkha chini tei kisa program tongkho. Oro attend khaina nango kisa deri thangkha ba aswk jora thangkha. Puilano TEF ni executive committee no belai paiphlaiya hambai je borok wngtwi tini Lefunga amchaio get together panda je songchamani bagwi bono paiphlaiya hambai. Tai ang bono request khaina muchungo chini West Tripura district o simi get together program khlailai khe wngla. Sara haste kwrwngwi joto constituency o joto amchaio joto block o no wngwi get together program khlailaimani wngthung. Karon ki West Tripura district o simi bhitti khe TEF songothon no kwrak khai tongwi khe simi wngla chwng West Tripura district, Sipaijala district tei Khowai district o TEF onek strong wngwi chwng joto ni si. Kintu bising bwsai amchai rogo bo teibo TEF je songothon no kwrak khlailaimani wngthung obono ang bono sanai. Tai chwng protinidhi wngwi ang je TKFC ni CEM wngwi ano sob somoi norok logio manai, aijing chini hasteni montri bo sai kwlangkha. Chwng sob somoi no gana bwchai tongnai. Tei chini MDC former EM bo sai kwlangkha, chwng sob somoi no gana bwchai no bono logi. Tai nono paiphlaiya hambai yapharo je norok chini Tipra Motha Party no eba Bubagra no je puila ni simi logi rwi tongmani nono onek hambai. Wngkhe chwng ek loge teibo phan kwrak khai TEF songothon no teibo kwrak khai Bubagra ni phan no teibo rak rwui Tipra Motha Party ni phan no teibo rak rwui chwng bwskango ma thangnai. Je demand ni bagwi, je manthai sokthai manrwna bagwi je o Tipra Motha Party achaimani, Bubagra je o party no songchamani, omono je ideology manwi no chwng jotono ek loge agwi ma tongo. Tai last o tei sana muchungo TEF Tripura Employees Federation o chini jembabe party discipline, je party ni ideology twi no nokno songothon no teibo discipline, discipline babe discipline tubui teha kwrak khai naithok khai tisanani wngthung. Tai kaisa organization o jephuru somoi sob somoi no joto organization o chikon mikon problem wngnai no. Problem wngnai no omono taisa ek loge achuk lai taisa kaham khailai teibo teibo naithok khlailai chwng bwskango agwi ma tongo. TEF songothon je aswk sahos phunugwi, je aswk kormochari wngwi ba sebok wngwi je norok aswk political party no eba Bubagra no, hasteni Bubagra no je norok logi rwi tongo, onek kotor samung nungwi, o samung no taisa agwi norok ma tlangnai ebong chwng je swmai twi, Bubagra je swmai twi chwng bini adong hisabe, chwng je protinidhi hisabe je bono logi rwi tongmani, wngwi norok bo paiya sak ba chini manthai sokthai maya sak jonogonni logi ma tongnai, lukurokni logi ma tongnai, chwng jembabe logi rwi tongma hai norok bo wngkhe no logi rwi ma tongnai. TEF ni banner tisai tongo chini president, borok nang. Madam.